Mienh muoz, ndau yie buatc haaix jangx maaih norm jou nor. Ih hnoi naaiv mbuo วันที่ 13 เดือน 12, mv baac daaih lorz jou nor. Daaih lorz mangc gaax buatc nyei fai mv buatc oc. Baac buatc hnangv haaix nor, daaih zuqc sung gu'nguaaz mv bei. Sung gu'nguaaz nor maaih maengc haic loh, duqv sung gu'nguaaz jou naaic. Naaiv mbuo mangc gaax zeiz nyei fai mv zeiz. Zeiz jou nyei aqv. Naaiv jitv gau norm kaengx aqv. Naaiv, naaiv, mienh muoz. Ndiangx-normh daaih beu ndipc nzengc, mv baac lorz duqv buatc nyei oc. Hnangv haaix nor zorqv duqv ninh cuotv? Ninh zorqv cuotv daaih naaiv. Yie daaih gorngv yie buatc naaiv, daaih yie buatc domh jou. Gengh cuotv domh jou daaih loh naaiv. Mv baac gox dien mi'aqv orqc, mv baac se mv gaengh mau, mv gaengh njaix. Ndongc naaiv nor nyanc duqv nyei. I norm juangc norm gorn oc. Gaeng haaix deix mi'aqv. Taux mv deix ndau haaix domh ziepc jou wuov. Oix zuqc biaux mangc gaax jou yie haiz aqv. Haiz ndaang deix nyei mv deix ndau naaiv. Jou yie haiz. O, yie naaiv mv baac lorqc naaiv. Ni haiz ndaang nyei nor, baav-baan nyei gengh taux daaih naaiv. Yaauc deix nyei fai mv nangc yaauc. Yaauc deix nyei. Mv baac ninh nqoi mi'aqv loh, mv baac ndongc naaiv se ok nyei lorqc. Yaauc deix nyei oc. Mv deix ndau yie daaih zuqc maaih jou nyei oc. Maaih yietc norm mv fai, i norm mv fai, buo norm, mv gaengh hiuv, oix zuqc baan bun mbuo mangc nyei mienh mangc gaax se buatc nyei fai mv buatc. Ih zanc yaac lorz mangc gaax buatc nyei fai mv buatc. Lorz jou naaiv oix zuqc hnangv nor lorz. Naaiv lungh zuangv, lungh ndiangx-normh ndortv njiec daaih gomv jienv, mangc nangc buatc. Ih hnoi naaiv yie mbuo วันที่ 13 เดือน 12 2022. Yie daaih zuqc ndau maaih norm jou. Mv baac nyungc jou naaiv se gorngv meih buatc norm liuz nor, aav dangh wuov maengx ga'hlen aengx haih buatc norm nyei. Baan cuotv daaih hnangv nor oc. Maiv oix dangh buoz-topv. Nzunc hnoi longc buoz wetv hnangv yoc. Dangh yaac buatc nie kuotv jienv mbu'ndoqv, patv jieqv nyei aqv. Norm yie naaiv jiex taux naaiv, yie buatc haaix jangx maaih norm nyei. Mv baac yie mangc daaih nor, daaih zuqc mv zeiz yietc norm. Oix zuqc waan go dien mangc gaax yietc norm fai i norm. I norm naaiv mienh muoz. Yaauc haic oc, mienh muoz. Zorqv duqv zinh nzaangc haic oc. Wuov nor buatc ninh nor henv nzengc nyei. Maaih i norm yie naaiv, maaih norm yie naaiv. Laengz zingh joux cuotv daaih mbuo gaeqv. Yietc nzunc ndutv. Naaiv duqv buo norm jou oc. Deix ndau yaac buatc haaix jangx maaih norm jou nor. Mv zeiz oc. Naaiv deix mv norm dorngx maaih norm jou oc. Mangc gaax maaih norm fai i norm. Mv zuqc wuov nor zuqc maaih i norm, baac maaih buo norm aqv. Mv nzunc hnoi longc buoz oc, longc jaav nor, dangh mborqv zuqc jou waaic deix. Naaiv maaih jou dorn nyei naaiv. Maaih jou nyei naaiv. Deix maaih norm, deix maaih norm, deix maaih norm. Yaac norm naaiv. Hnangv nor naaiv lauh mueic nyei zeiz. Yie mv buatc jiex, yie baan mv duqv buatc jiex hnangv nor, mv haih lorz jiu wuov nor maah. Norm dorngx yie buatc haaix jangx maaih norm jou nor. Hnangv deix nyei fai mv hnangv aqv. Yie gorngv nzengc buatc nor, hnangv nor i norm m'nqorngv, mv baac mangc gaax, wetv cuotv daaih mangc gaax i norm m'nqorngv fai nduqc norm hnangv. Naaiv ndiangx-normh gomv duqv nduqc sou, gorn auv buatc ninh mv baac m'zing gengh nduov, oix zuqc mangc longx nyei. Naaiv nduov ndiangx-normh, ndiangx-normh beu jienv ziex yiemc nyei naaiv. Naaiv beu buo norm aqv naaiv. Buo norm hnangv nor oc. Yaac nyei oc. Zuqc yietc norm yietc norm nyei zorqv. buatc nyei yaauc nyei naaiv. Nzueic nyei oc. Naaiv yie aengx buatc jou loh. Yie aengx buatc jou yie naaiv oc. Jou yie naaiv. Aeqv, jiex taux norm dorngx, norm dorngx aengx maaih norm. Mv baac aav dangh yie mangc gaax ndau aengx maaih, yie nza'heix caaiv zuqc. Dongh norm aengx caux norm. Deix aengx maaih norm oc naaiv. Lorz gu lorz ndau ga'hlen. Ninh auv haaix piatc dangh naaiv. Cuotv daaih, cuotv jou daaih loh, gaeqv duqv daaih loh, gaeqv ndutv daaih loh. Gaeqv ndutv daaih oc. Zuqc gaeqv dangh norm. Ninh.